Ono ochi. Steve oyo. Kende kama na chega. Na ende kande mo isomo rana bantu rega ega pastor no wale ga nya sai na doji. Steve oyo no mundo chandirwe. De county government ya Bosongo asenge njo sana kwa nchi. Que muy bien sana o para usted aquí que hacen el yo pasar en guaye na inche sibo mindo ya sai naro uyo kubo gambi na koroche na toroche. This will not last forever. Aba chupa abana wa mzee wao wale wacha wa mzee wale wale gaiga bako na kwa misturi de tinga mwazo kwa na matiang na kerenta nene uzio uzio. Ungo basorora wana wa mindo, all of you my leaders. Wonko basorora Kigatuanjane tosikane Zaire vile umesema tutaketi na wewe na timu yenu, lakini makosa ulifanya. Usiulize Fred aingie serikali anaenda kufanya nini? Nade serikali kwa Yerusole metinyetano etikalete nade Fred nero kwa president tata mutara uno moishi ovegete na mimi ninakuheshimu sana kama ndugu yetu mkubwa, na ndio tumekubaliana na Daktari Mheshimiwa Fred Matiang'i kwamba sisi kama jamii, viongozi wote ambao ni elected leaders, tukubaliane, tukae chini, wale wa serikali, wale wa upinzani, tukae pamoja tuweze kuongea ili tulete amani katika kaunti yetu ya Kisii na katika jamii ya the Gusii Nation. And that is what we want. So we want to talk peace. We want to discuss about peace, peace and peace. Asense mwende machugo nigakwanire kirenga kiaye niganga ya yiga siasa echinga kijo bagendera kubulio mugusi kubwate siganga ye Dr. Fred Matiang'i agatate pesa mufukoni mutirote agatate bichinya gichali ngora tale shande bintu binde bikweti pamangana asema machugo alinge bikweti yule mtu ambaye ndio dawa ya Kenya jameni. Ndio nisema kwamba wilbaro ile ambayo tulijua tulikuwa imetoboka egendokeria tobokire tukenyare kukaroshia mwanchire tuwate shumano itumatiani. Sisi hatuwezi kutoka kwa serikali kwa sababu tunataka maendeleo, and that is why we are staying in government and we want to ask you to come. Tunataka ndugu yetu Mheshimiwa Matiang'i na yeye akuje tufanye kazi pamoja na yeye, akuje tusonge mbele. Mtewonde serikali na zaidi tanda ndoni kwa wagoteba setore na saitaba sisi ndio tuko kwa serikali. Nkuruba tereka seni kyaga tembe kurega bubasi imeye kaunti ya Kisii eritera nengoro kwa Daniel Ontiri. Togo tigana na yubono siasa boigo nigo chabachiko ene kibwa imeye kaunti ya Nyamira aso moyega bogosira abangina kurwase kaunti yo omoyega obakogwikera na barai wabo bwe serikali ose broad based obwarolekanire kobole Daktari Fred Matiang'i oswa ase serikali me na kumubwatisa Daktari William Ruto aso kwene kinse ya Kenya ngosikere gochia ase birongo binde gukwana boigo nigo babere bagotababuna Daktari Fred Matiang'i aise kubwatisia serikali nigo eramoe chinga kichingororo chokweyarigania aso chikobo murahibwense asa matuko alibosinonya nabo nigo babolira abakenya bonsi kugenda gusire serikali bunenchere yamo yo kwenyorera amagendero. Fatgad Gisemba nero twaliganirie orobochuru chinga kechi amaberera age siasa bosio bwobochorio bonene bwomwako gocha angeire koimoka niga barai korwe serikali yobwamo ya broad based barekanire gukwanira engwana yoyo kabeiro mokonyi bwomorai omonene bwense omoskeri gatigashagwa gochase ebisakubiria bibwate omubaro omoke wakasema ati watampea urais. Wacha niwaambie ukweli, hawa watu hawawezi kuchagua mtu ambaye akona personality kama kijana yetu. If you are a strong leader, you will never be supported by those people. Anasema ni wengi na sisi hapa Nyanza anasema sisi ni wachache. Sasa sisi tumshauri ndugu yetu Fred Matiang'i awachane na hiyo mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anamdharau sana. Juzi amesimama kwa microphone anamwambia wewe unataka tukupatie urais na unatembea watu na miti. Nini ni miti?
ase omuyega oyo igabwe kiama kia ODM oyo obagukwarigania n'omubunge omochore bw'ikiama ekyo omuske Irene Mayaka nigo abaraya baiga batumeka ribageri na kumuburia Dr. Fred Matiang'i kosoa serikali. Ndugu yangu Fred, toka huko rudi ODM ili tukusaidie tuende tutengeneze serikali pamoja tukiwa na President William Ruto. Akimaliza wakati yake 2032 tutaweka wewe president kama ODM. Ndiye kijana wetu, ndugu yetu mkubwa Daktari Fred Okengo Matiang'i, wewe tunakujua, ulifanya kazi nzuri ukiwa katika ministries tofauti. Wewe usitusiwe huko, wewe njoo kucha tufanye kazi pamoja, kwa sababu katika hii serikali ya William Ruto nafasi yako iko. Engana eyaiga y'omuske Fred Matiang'i kuburiwa kubwatesia serikali eregeti nigo yaigwa chinkuru mono n'omubunge o South Mogirango omuske Silvanus Osoro oyo oteba iga na kikoto ya bana ba mento iga lazima kwe karakari omanena yogotoka osaba na mento ake sabu twatiga ile tweka omweri oye nigo omubunge o West Mogirango omuske Stephen Mugaka nabo igo omuske Jerusha Mumanyi nigo bono basingirira buna ebarache kogenderera kubwatesia serikali eregeti sababu togote omonto gokoreira maya keumbu kerwa teba baibunga keumbu aiga se twatemire keumbu eke dogo kereria Mwanere sababu togotebera ng'omunyamato oyo tosinyainde. Ere tutamu osatari tutamu. Kila wakati mmesikia mimi nikisema ya kwamba tukitaka maendeleo lazima tukae ndani ya serikali. Na ile serikali yetu leo inaitwa serikali ya broad based. Hingo ripota Getembe koroiga segeti yeskuru yoboroso ya Nyamira kegotoka imeye wodi ya Township West Mugirango Njefa Tigad Gesemba Magigayo ko basomogiro asegeka kia matuko 13 nigo bono aba clinical officer korwase county ya Nyamira babeire bakoigwana na koirana emirimo limorioka gukwana rituko ria rero nigo babeire bagoteba buna wetera asoko igwana uko nigo bono barachikoirana emirimo limorioka na kugendera korwa bokoreri gochiase abana inchi be county ino nabo umugavana be county ya Nyamira omuske Emoski Mwominyalibo nigabeire gakuboria bateresa bonsi obagendete gokoro mugiro koirana emirimo limorioka na koenekia ngurubaro bokoreri asekiribuna nigo abana inchi bali babwata makongu hanene ayoborwire bagendete gwetera emechande mingi. Today is a good day that the Union of Clinical Officers have agreed to put aside the strike and they go back and serve our people. I know for the time you've been on strike, people have really suffered, and we urge also the nurses to join the queue and come back to work so that we can save our people. We always talk and agree, and whatever we have agreed before, we have implemented. So I ask you, as you go back, remember, we are the same people. We know your CPS moderates the most of it over because we are in an economy where maybe there is a lot of suffering. This friendly fire can kill. So make sure that the friendly fire is moderated so that we can build Kenya together. Tukorigia tuanchirane n'aba yagitari bakoro kwe union ya clinical officers baragomire ngaketari nke lakini rero banchire baidane gasi ye yatoka korwase enkwana twatwari na barugo amatuko aitire aitwakorete igoro maramo igo ko bakrambi yamana soko ya negas nande uchimotwe bataragoma tiatuisa SMS ikia okogoma okondete yoko penebit ikino kongusanana
utabwati fight and yons. Hizo nawapea pongezi yani gasi wali wananchi wa Nyamira. Togo tigana na yubono omwaziri bw'ekisemi omosike Julius Migos Ogamba nigabeiriga koene kibuna eserikali yense ya Kenya nigo yaberige kubeka ensemo chiringi chibilioni 553 eriko ene kibuna ngosirere kisemi aiga asense ya Kenya gukwana litukola lero asomoyega bogosira eskuru yesani SDA Senior School nigo abeiriga goteba buna nigere byaboro kigwa kulige chinchira chindonge chukogayana emechando yabo natali aso samba chiskuru egento abereke gotabuna nigo kyaberege koleta salenene kubwatekana nemerero eyabereke gwateka ase chiskuru au imiyense ya Kenya urikito Polycarp utwaleganirie orobwatyoru naso musangerikano yoigabo gusire skuru yigaya Esani SDA Mixed Secondary School musangerikano ikiranwa amo no mwaziri w'ekisemi mense ya Kenya Julius Ogamba umwakilishi wa wasabati kurase kaunti ya Nyamira musabati Jerusha Momanyi egati abarebanda bakwa okoboke serikali kunenjera ya moyo gokinya chisemi esengenjera njira arochere to mabere ngakiria ngatenga nenchengise kobyoka gendo gokora no koira nyoko boko ukwana chinga kieciga musike Jerusha Momanyi nigakirete gatie chingoma chagendera ko bachikobeko kurwase abangi ba serikali ne komiti yechisemi nigo yabekire nsemo chibesa ejo kiratkunyara ko bachikokonya abana go Somas University gendo baganire bakanye weika lichibu yanyara ko baliko rais wa bwikirano igoro yengane yo nona ale ngesu education committee tinaji proposal ane ko chokobaretera tole mo chakokora public participation kakutaka koite bintu bitaraji na bichaka ngayani na siasi achieta kabeka percentage 12% engerie kale SG bank unachia bana bako chakwaka ntunto kwano timanga na yese committee na lenge kwano mumaene tabo seria bantu baitu tihaba lot if them hope nigeiga asoma waziri yega weche sema musike Julius Migos Ogamba anyara ko bakonyora libaga na kugenderera gosemia abana kulita chimbo chabo na nene igoro yogo samba kweche sukuru. I therefore wish to appeal to our learners across the country to reject violence and embrace dialogue whenever challenges arise. Schools should remain centers of learning, innovation and character formation. Differences can always be resolved through established channels of communication without resulting to destruction of property. Waigo astinseme chiganigo siasa chanyara ko bachikore mwense ase banyara ko bakobulia serikali kwegwa entundo ya kabiri yani tutam elio abagusi bagendere kwenyolera amagenderero omuntu noyo twaminyokanye segi 2022 toka Rwanda lakini nze ndwata masikani akwana tinanya ko murama nangoli gichikura na masikani senjonjo no mwana onyasaye agateba tiganyole patient anyolire patient nando atebire tigakine utiro bugabana asengenje tomoye kamasikani ete kikiaye moko ngereria ake abantu bamintongo basaba toligereri buya ntobase ko irwarari ntobase ko iruroche taribo intwe omuntu twarariro tokoje ingondigete for example kono rende ntoko iwane deal okaratore deal ngao tuira ni ruta rari atuta kuripotera Getembe inchikongoro kwa Polycarp okara Togo sukabosyo abalemi bekemerigie chaye kurwa ase etundu bali gusase factory ya Omoribe imeye wodi ya Magombo niko babere bagwesokya na korokyo gutago kigo kwabo kubwatikana nigetambo kerokyaye omukarani wechinsemecho kugira ko bapimira echaye yabo gukwana chinga kicho nigo babere bakorokya ogotaisanika kwabo kubwatikana nigetambo kerekyo asibono babere bakubolia ekegwanda gya Tombe oitaberana na magani yabo aseboigo babere bakorera emechando babere bagwetera asenga kintambe asebaganiri banyale ko bagwanchirwa gupima echaye yabo neratiri ya kabere gukwana boigo niko babere bakumwiranira biya Jeremiah Migosi asenga nchiko mukigetambo keryo ko bakonya chiratiri eliko enekya obwasyoku anene ase chikilo cyabo murikito Polycarp Karaboigo nero twaleganiri oroboturu Polimi abaiga kurwa Omoribe nigo barokyo gatago kiwa kwabo magayo mukarani kurwasika gwanda gya Tombe gwikira na asidi nseme chigago cha gupima echaye
kurinde chinga kibagania eratiri iyo yanyarako bagekurwegwa amona Jeremiah Migosi gutumika migo egotebekana omukaranyo yo anyarako bagakugira gupime chaye yo indukirira echa ikogendera kuratera setundubali yanyarekana entereba ya Rutumbe chinse kiriye gocha yanyoranga no tuleke muni nyumba kere muni kere nyumba amangana igoro twakwanete igo bayakanete ngatiri konyarekana tobeke kira tribere ase nyumba esere Tundubali ayo naro tubwate umuchanda omonene ase etundubali ya omolive balimi abegani go besokiri nakogendera kwerere njira bagendera ko bagochandika samatuka matambe watakanamo nakili bakurukanga n'obwebi bw'ekikiro yento bono balirira ngamba kuchinyara koba bakurigereria bagenderete kumia baite twachandikire buna bone begete ringanisa wetero boibi ekemoni ngaragi ajire nyumba nanye kerege chabu ngisa ko gapaka ya sa nyumba tali siko ge kobera ege kobera nyumba kyana ko bge miu tipe bajya koriki syagenda igo ntogo swa aiga no molive abantu bose no bakarteki no tole bori mitode bo chenche ekemoni gakebugere nyumba gakya balimi ere bobe ko serbia igo nonye nabo bagendera ko bakurugo kuliro gotindi nagatebamba kunyara ko bakwimuka igatambukire getindi gore yekemerie kiga nga onye mbawe sokya nakubeka kirali igoro ya magani yabo ekwende Tundubali yo molive nere ngina ya Tumbe kubwate chae nyingi ngiye ko gere Tundubali chini chikobeke kwende kemoni nyumba ntutomanya gote toberesiko Tekoba embebe nenya reka noroje kemoni ka beresiko Ocha keraboniga onye kemoni nge kobere nyumba Tundubali esiekwe torigie na munenga alafu nyamba ikocha ekabungwe ekatwagorire eke kobunga tore matani nigitambukiro kirero musike Jeremiah Migosi wikirana saje igasalire ngana chikonya ko bagakugendera kwigirira omolemi atiriye yake nayo gorete naye irita se serikali bakabeke siri nere gaiga esiri yake ndotubekere ne serikali ne tuancherete koyetumeka ndonsi nege ntokeko gera mukarani na manager yo batatageti na sengenjo konyongo tuibera bali chikiro cheito yaike ire ngaki muntu tayo yo tuibera chikiro na atebire mbuye mano muna mwatenenire bodi yatwanjeringe mdebito gukora biyonsi eserikali mbuyabire ige ndongo basaba bali mibaito takwina uchimaga nje ndindi ko irana kuchimaga dasi mo muremi anyoro boene buaye buna abantu bande bakonyora chinse chinde igo nigo tokubwatirana kuripotera getembe inche konguru kwa Polycarp okara Togo suka bosyo ebikole byobosalia nigo byabere bikomentekana muno ase chinsemo ase litkulia lero abagambi kurwase location ya Nyakoe babere bakubwatukige kule getindi gochase abasaye bonsi anene abantu bali babere bakwebwatirania nebikole byogokora obosagani gochase abangina chinga kichabutuko anene kero bakorwa ase chichiro okora obwoncholi bwabo nigo babere bakubulia bali bonsi bagenderete goikirania yokubwato kalimolioka ase kelibuna nigo lichiko lirachiko ikera na nigo lirachikoimukigwa aigetambukire getindi gochiase ekero babere bagoikererwa Dr. Felix Atisa igaboigo abere kagusegeta chikure cyo mulembe na kubulia bananchi kugendera kubiko mulembe chinga kichonsi Dipon Asanya nero twariganiri orobachuru Ogotumeka bobe gesiasa obokebago ngati ya mangana hali ya kubwaterania anene abasae asokunereria abagotu nabo igoko baura chingaki bakwenyora samakoli anene kurwa asokwerigeria ime ye location ya Nyakoe eyogutoke bunge ya Kitutu Chache South assistant chief worogongorwe Jared Okondo igabwatoka igekule tindi asa banekeria guchikubwatia lichiko umurambira bike byatengera abantu nchera byaba burose n'ikisi tubate list iri twaye nimbwate list iri bana ngo tugo na bata tinga tukora matanga komenya bajaka kama saa kamo akaraga kogo makaito kama mbimanyire inta eti tanga sebobe lakini hapa murabali I have got your names and I'm going to deal with you iya ratene ko bata yuki basa kagara mama nadiro bochinga akara matanga gaswa mata akakura ure bintu ga ikintu gechugetenene ukonekerekyo omo chief John Metobu nigoboigo arorekana gusegeta abana asogotugekera abaibuli babo chingaki bale nobo moyo unenchera yamo yokubaho gosemeria na kubamenta komenya matuka mange na abaibuli bali mubwata abaibuli
please onyo moibori kare moyo no inche aigule comment chia ruga ya kabere gatatoiga no ngakiro rokobi no tanga akira onde moyo aliye karna kule aliyo cha kongorere yange ngia gukwana yega ime asomo yega bwebirero bwokomwenia omongina Maria Rosa ime ase ekenyoro kiage kona oyori neganga yokuriye kero kyo jumbe ime yebunge ya Kitutu Chache South Dr. Felix Atisa nigaboria abantu gwa kasiasa iyo murembe twake siasa ngiya naende tuchorane abagambi nabange tole tuchikuriye kero geke abonzo akurgerigi bambura baminto kulende emyaka 5 yaitire tobekera tiri ekero tobekera tiri goikorigererie asaba bura abonzo baminto bakubori nari turapangane tupanga yaito murocha baikoyo babekanira mo bonsi abagere bagende tukubekana mo no bakunyagosegesana nabandi intungi tokuborana iga sasi ni akanyorogo itoga gatanyira tushikobekana mo tubekanamo tutangane pa kurega sebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisi ile ni gongoro kwa Dipon Asanya. Nawiga sikuru aseke unga Chigosori umuriki tukuru aseke unga Chigosori Wycliffe Tyson Manyara nigo agutumanye buna Chigosori chechi secondary nigo chabete chigo ikao mwelio aboli tukurigoro ase chitimu chonsi chiri chabete chiko bachimbu igose chiri chabete chikwenyorera ububui nigo chira Chigosoria asenze ya Tanzania na kuomerana amone chitimu chonsi chia East Africa asenkoyo yabo mura etimu yeskuru ya Kakamega School gose Green Commandos na ubabete abanyankongo magega yoko yeta St. Mary's Yala Chigosori Sato asebere nabo igasense mo yabanyaruka St. Joseph Girls Kitale nabo babeta babui asoko yeta Nyakachi Girls aseragibi etimu yeskuru ya Kadno Tunga Mosocho niko babeta bakogosore na Butula Boys asebabeta bakubwa nako banamba ibere kurwa aiga asense ya Kenya asebono na barabu barachikogenda asense ya Tanzania yali kuomerana ne chitimu cha East Africa. Ladies and gentlemen, to check his out goals, one-on-one kick. I think for the first time for me as a person and as a coach, nimeona good players in a final getting 3-2 goals zinafungwa na kwa development na goals. The other finals maybe ilikuwa 1-1, maybe draw, but it has been a very good entertainment. Under 17 and under 20, we have good players in this level. Federation is doing a very good job. Sai to make capture the whole tournament, to get good players from the scouts who are in class. For now to get quality because good coaches are here, good scouts are here. This time again to get good players, but good job for the federation. I think is the first time tulifanya good recruitment. Kuna good players again, then that pia national team. Coach Muluya alipatia, I have 8 players in the national team. Yeye ndio memotivate hawa watu hii. So I think tukienda Eastern Central, these players they'll give results. Tuko na good development kwa boli ya Kenya sahi. Tukigeti route ya hii pathway ya school ball games, age iko sawa, hakuna age cheating this time. I think iko sawa kabisa. Mwancho mworigereria oroboti rukuru aseke unga Chigosori na rogoto ikyo mwelio bwa mangana itamaya asenchira ereyo wikiranwe kionga chinsenye kolendengwa kirembia mona ya bene asenge ncho kurigereria Getembe TV na kogenda gutobwatia asemeroberio au
Jeni gonkoro kwa Ruth Kemunto ekara twabwaterane DJ Atsan kwenekia eriogine chibicha bya gwikire korende ni gonko gutiga no roboti rwa bene ase ikiyega kubwatikana no muchando munene oyobere kugwaka chiskuru au aiga asense ya Kenya ase chiskuru chinyinge cyabere chikubwatemerero asalenene nigo yaberege kwenekiwa asa Bible aborokia nonyena ase chiskuru asomurikito fatga digisemba abereka gutwariganiryo roboti orwo asenchira ereyo boikirano kigima kubwatikana nechiskuru au echicyabere chikoya chinkwana cyabarai au abaiboli kubwatikana nege korekyo tobasa guskale genda kurigereria Getembe TV ekeronko gutigana roboti rwa bene orwaberero kwaleganiwa kubwatikana noko yawe chiskuru ase chinsemo au Ebikorwa byemerero asiskuru nabyo bigotoira asoroboti rwa bene eikeye imitienyi ebere yoka yaherire nigo egekore getangani kyaenegetigwe aseskuru ya utumishi academy abwase aborokiwa 15 no yomo baenegetigwe gusiria amagimabo oyoiga no muwasiri wechisemi imeyense ya Kenya omoske Julius Migosi ogamba kagokwanira igoro yogosambwa wechisukuru. Ile makosa inafanyika katika shule chache katika Kenya yetu hii inaharibu maisha ya watoto wetu. Na shule ile ambao watoto wanagoma, wanachoma shule mpaka wanafunzi wengine wanapoteza maisha katika that unrest, ni kitu ngumu na ni kitu chungu. Ebikorwa ebiga byomurero nigo byabeire bikorandamano nonyina ase kaunti ya Nyamira abwase gwetania chisukuru emerongo ebere gwikabono iga kyaenekiwe wakwa nekiranye keiga ekeroro kogosambwa gwechisukuru buna akwerera omucounty commissioner bwe kaunti yeiga ya Nyamira Benson Lebari Morijo. Unrest in a number of our schools. I think over 20 schools, about 24, 25 have been affected by unrest. And the majority of them, I think students just requested to go home and they were allowed to go. But surprisingly, in like 2 of our schools, we've had incidences twice. School like Kura and Kano. I've had incidences twice. Kurase ekaunti ya Kisii nero nigo chikuru gwetani 15 kyaenekiwe kubwatwa omurero oyo iga egati yabo ne school area ya Nyankanda Sameta Nyabisase egati yechinde. But we have asked all our heads of institutions never to be part of the problem. You know, like where there is some succession issue. Somebody is on transfer, then we tell them if they're on transfer, just go to your new station. Like remember, Sangena, you have been transferred to a new station, unatumia wanafunzi to assist you, not to go. Those transfers are just normal. So, kusiwe na unrest is just because the head of the institution is on transfer. Those transfers are normal. Abaibori abangenego babire bagwitigana mano ase okwenekya buna abana babo banyorire semi ase bono abwo banyorire ogwa kwa okoiga nigo bagendereire kubara asara enene naboigo okwiranigwa maega anene ase okorigeria abana baiga erio baenekya buna basomire tokonye kerengeri ya sukuru ebuna abararia. Kuna shida kwa shule na hiyo shida wakati ekore litangani ichimu turalinyora yabere lya kabere ichimu turanyora tukabekero jifaini tukabekero ntomia tulilipa kila kitu zero balance bono roje naenda yabere ya kabere tutaingia wapi sasa? Sisi kama wazazi tumekuwa na wakati mgumu na challenges mingi kuhusiana na mambo na kuchoma shule, kwa sababu shule inapochomwa ni sisi wazazi ndio tunaumia, ni sisi wazazi ndio tunagaramika, gharama zote zinaenda kwa wazazi.
kubatikana nebikorwa ebi byogosamba esukuru nigo abarai baboririo ndebwensi ore nang'ana igoro y'omoroberio bwogosamba esukuru nere buya aesoke ritang'ani erio aenane obobisi obwo nyuma amang'ana atarasareka oyo iga no mubunge o West Mugirango Muske Stephen Mogaka. Wewe ambao uko na habari juu ya ni nani anatupangia hii, unajua ni nani ametenda haya. If you sit with that information, I don't volunteer for it to be used to help us avoid this disaster. Wewe hakuna mbinguni utaona. Ile unawacha watoto wangu wafanyiwe hapa na malipo ni hapa duniani, hiyo utafanyiwa wewe mwenyewe, because if you are seeing nyomorogi okoroga abana bao to kuranga oyo kogitira abana ayiboro nutanga gukwa omogorogi uyi amaye gutigarero gekogera abantu babulire akoroga koreng'ana no mu county commissioner bwe county ya Nyamira Mr. Benson Lebari Marijo nigo akwerera buna egetambokero kya serikali nigo kirabege kuimukiwa guchase onde bwensi orio konyorekana nirimo cheriga ryo gotema gusamba esukuru na richikeriga tiriri komanyanga oyo no mwana hose no monto omonene. Normally you are just arrested like any other criminal. You know, the law has got no emotion. But of course we look at the age. Kuna age zingine mtu labda atapelekwa approved school. But if you are of age, then you can just be arrested. Then the necessary processing be done. Then you can be arraigned before court. Even what happened in Utumishi Academy. Enchera eyema yabo yokogorora chimba chia bana nigo omu county commissioner bwe county ya Nyamira Benson Lebari Marijo abasegetire abaibori kubwatirana buya n'abarai b'ekisukuru ase okounengya kubaigure okwemurungania kwa bana eryo komanya obwene ritang'ani. A student misbehaves, he or she is sent home, or sometimes he or she is expelled. Instead of the parents taking time to know what really transpired, what really happened, you want to take your son or daughter to another school bila kujua nini ilifanyika kwanza. Sema hiyo shule ni mbaya, mwalimu mkuu ni mbaya. You take him to him or her to another learning institution. So it's like you are taking sides with your child against now the school management. So it's always good to take time, know what really happened, what really transpired. Aiga obosemia nigo bwatukirwe kujakira esukuru baenekeri tang'ani barikire abarendi abaya abo bakuba unengi abuyakera oyomo oyo ogosoa esukuru ime neki abwate na boigo basabirwe kera esukuru ebeke CCTV cameras chisaine erio banyare kubwate buya nonyenekero omuchando otokeire. Because the schools are also supposed to maybe control access into our learning institutions. We have the manuals, so there are various committees that are supposed to be there in our schools. So I believe all our schools have this, their copy of this manual. And this manual clearly stipulates how arrests should be prevented in our learning institutions. Nonye nabo omubunge okitutu masaba omuske Clive Gisairo nigo agendereire gusingirira buna nerbuya ekerengo kya bana asukuru nkebwenenete kubekwa erio okeania omubaro omonene. Abana baitu bachake gusamba chisukuru na ine topic lazima tuiangalie. Kwa nini watoto wetu wanachoma mashule? We have to make a decision that school populations must be relooked into. Schools are over-admitting na pressure you teriko ala wanyana abana banyore nyane geties bago chess. That pressure will come to blow. Pastors, you know that better than me. Physical health and mental health. So school population and numbers lazima tuangalie.
Omobunge okitutu cha North Omoske Chaveth Nyakundi nigonere aboririe abaibori bonsi koira chingaki chiabo na gukwana na abana babo anene chingaki chiga bachirenga ase omotimuko kwetamu ya kabere. Tunaomba tuongeleshe watoto wetu ili wanaporudi shuleni waweze kutimiza ile malengo yao, na naomba wazazi tusiwache kiboko chini. Ninajua serikali inasema tusipige watoto, lakini Biblia inasema when you spare the rod you spoil the child. Naomba wazazi, watoto wanapokuja nyumbani tuwaongeleshe, tukae chini na wao na tuwaambie ya kwamba wakienda shule kitu cha muhimu ni masomo. Na tunaongelesha walimu mahali waliko, mkae chini na wazazi, mkae chini na wanafunzi, tuweze kukua na umoja ili tusiwe na ile janga ambayo tuliona kule Gilgil. Engana eyeiga yokubakwanira abana engakeye bachirenga asomotimuko nigoboigo ya menturo chinguru na baibori njasa marieta ngoro kuteri nyanjama na ruko rumokomo ni rugoro, lakini omwana one no wagosoma previous ri no na akamenyira twarorire bise binge bya abana bagusamba chisukuru nto ikomanya bana nga na baibori totali gosomia abana amachiko kose n'abarimu bakova waki abana egera abana barosobongo ikigaro kibono ntura amanya buya etobwanere ta abaiburi toikaranse n'abana baitoriri bareka tobabori nga inkio muchando okogera basamba chisukuru ma toikaranse n'omwana obuya kimura abasani nabagukweresa kirigendo tagutiga takweresa nakobwa mono na intu abaiburi tiga toikaranse n'abarimu baito tobabori nga ngayo chandura ukorwera yagera abana basamba chisukuru aiga boigo ebaboririe omowasiri migosi ogamba kwanchirana ebiranya kwiraniwa ase eskuru, na tutaweza kukiri ya kwamba tangu kipoko kiondolewe shuleni, hapo ndio mwanzo wa matatizo yote yako shuleni. Ebibiri gegote bango mwana gabwa tobo chingo mutume na indi wobo kurusugune kiranya na indi keruru ego rusugwe biranya na kugwagarire abana basarekire ekera abana baringe komanya ngango itu bagukina abarimwe bare gotusangira batobekansi batoite sukuru engima, lakini bana asengenja abana bajite bakamenya ngakiranya ange iyo ibagokora buna beigwete nari gusaba iga twa omwesimiwa ogorugunga migosi ogamba anjerane ebiranya bira ne school egera abana baito bari discipline bamanye kibagokora mbanya gusamba chisukuru ofi korengana na ekemira kyomogusi nigo eri mamincha na igo amaragereri gose amakwa nara orora gocha kurumagega asoria okonyorekana ng'aniri mocheriga yogosamba enyomba na igo abaibori nigo bagendere gobori gwanga chingaki bagoisaransa amona abana babo nerebuya bokero yomo anyoreri bagari ogokwanira omwana oye na komweresera igoro yomobe nabo igo ekegusi ninki ogokwana erio tokeanie ebikorwa bingabu nebiga byogosamba chisukuru. Marieta ni ankoro kwa Jackson Ochari cheno muka Nyamira nta toko tebanga aseke gusi osamba enyomba na magosa mabesana ikiagara toko tebanga ekero samba enyomba kwiragereirie kwaragereirie nege sakukiao ikende gya kabere ekere gwakorire igo onyokoro musacha abere anyarekane tukonyora abana pi ekende gya kabere onyora abana batari ko baburunge ekya gatatu enyarekane ayabwe kogo ikenga kigete obe barimu abana baito gosamba chisukuru igo bakoreta magoso amabesana nasengenje batamanyiti donare gosaba abana baitekere bagoja chirusa abaibori bateme sana bamanye abana aba obubi bwogosamba enyomba naende mono ekerorororo ekende gya kabere bamanye ng'a igo bakwiragereria goetania ebinto biri bagodemandia gose okogani kwabo.
omweri oye nigo ekanisa ensemo yabo batebire bura nerebuya abarandi bonsi bachichamo erio kubeka amasabo yogosabira abana tibabaisa kubwatiraniwa n'omoikoyo omobe bugosamba chisukuru egekora tikirie gekorwa ekemo nigo kerege korukia beira asensi yaito ya Kenya na mono no nyengusi yaita iga na kigekora tukurangiringa abapasa ni jari ngebuya tumira na asogomo kugikiria gekore kikigosamba chisukuru biya mono mugambi nje no mu bishop tendu ondo ibomboli nje ngukwana muno mu bishop wose muno musombo nyasaye abuna intuturaire estebu enene sana kurangirania abafata bonse n'abarandia tonjore none chianga cheito chinene egere tosabire sukuru eye abana baito banyorere chimba chinene sana igo bono kera nturateba gusenyare busamba lakini lichibiyo ligotoka wetere nona sama sabo igo tiga abantu babagweanga we are planning nande ngoja tore tonjore none chianga n'abafata n'ababishop egere tosabire sukuru kera atoke monto chete gokora bo sauri yake kera atoke no muriro basi naro totabinya sae pole lakini tigakiro monta amanyenga aiga bono yabeire bobe abana baito banyorire mechande menge igo bono tore ready ngoja tore tokora masabara manene mono erio gukora kigima omuchando yoiga bwebikorwa byogosamba chisukuru nigo bono esegeto enene yabwatukirugo cha ase abaibori bainekebuna barindire abana babo buya anerkorwa chinga erio bainekebuna kera omwana nabwatitie amachiko onsi erio kurenda obugima bwaye bwa ankyo hingo reporter getembe koraiga se county ya Nyamira Njefatigad Gisemba Baraka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Beteyo, nanu mukusia tebana ki, bwanji bwamangire ntegora biko bokoliye. Naki, bwanji bwamangire ntegora bokoliye. Igabono umanyete okomanga emotekaliri kwali kuri no uchomo tegoro oikomange okona komanga kwa mange uchepi mange manga no badore ko kimanga asuma kuri no ikero motegoro alo se kwalo lyoje neo bwancho wono to gote akero kene useno musike musiko kali uchikusikana useno buyage to kuri kurwa segete oika bwancho bamangire oikote gore o manyese musisio yo jakerete bwancho bwamangire ntegora bokoliye otegora kabso manya ngakime mesisi ngakia merete ngakyo no so amerete no ngaje onye nesigani kwa no chikuliya segete onye ngento to kuri kere na buyagete nekegoro mukusia tena bwanchi bwamangire ntegora bokoli oikote oikoligi bya kabisa eliegere ekwane yibwendere naki bwanchi bwamangire ntegora bokoli na musukumu kusina batebete Baraka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke meyo mu cyobosongo nkonya bare ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa che company ao obusi bw'ingano amabuta y'icingeni kurwasa che company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge wigo nkonya bare chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywari ayechi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bare black sheet egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchi wosongo bakere simgwetera sechi namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices.